au te whawhilo ai fwoi tatua tinu uile, nei fwoi aso ile lofo le tua, ia te oe mwhai o na e whafonga mai moa le tatu porkalami masani o le arveto le ola. O le numera luas fulu tolu whai upas fulu iwa, o iai le fwoi tau whapea, e le se tangata le atua e tala pelo ai, e tala pepelo ai o ia, po o se atalii o se tangata e salamo ai o ia. O le upu le nei aso e whautuina whapea, e le pelongia i tātou e le atua. O le whaingatāio na e talitonuina o se tangata i nei aso. Mai se lava pe a whai ua pelongia so o oe, ua pelongia whaafia oe se tangata. Ia male lalolangi fo i ua tele i le wha maoni o tangata i lātou folfolanga. Ua whaingatā tele ai o na tātou talitonuina tangata o le lalolangi le nei. Awa foi la lalolangi, e tumu le lalolangi le nei, i tangata whai folfolanga. E folfola ni me whai. Folfola mai se me whai ia te oe. Ai umai fonga, e le taunu. Ona o le nātura na o le tangata. O le tangata, always lava e whapena. E mama i meo upu, na ona lafo upu. Ni polo misi e whai mai, ai le savali ai. Pado le atua la, le atua la ese. Le e whai tu spaia, o le atua e le se tangata o ia e tala pelo ai. E le o se atali i foi o le tangata e salamo ai. No winga e le o se atali i o le tangata e sui eisa na tala nga whai mai. E o koe sui so na langona. Hawhita lai le atua i se mea na te whaia i te oe. Na te whaatau nuu ina lava. So o tu spaia la. O tu spaia e whai tau ia i e tumu i folanga le atua. Folanga o whamanuianga, folanga o lana puipuinga, folanga mo lo whaavavang. E tumu tu spaia i folanga mo i tātou. A tātou talitonu ma whaatuatua i ia folanga. Kiloa, e whai ala vai le tua, ma whaatau nu e le tua na folanga, a wai whaamaoni tele oia. Peta e ei taimi o tātou o langa, fo ia e o mai whaafita uli, mani meti ngā i o tātou o langa po o lau soifua e taia i lau soifua o le mele tupu o ngisi keimi e ke masalo mia i le tūlanga whaatua ina tele o le tua pe ke whaapeifo pe whaamaka e whaamaongi le tua i anga folanga pe whaamaka e whaatau nu e le tua le mele anga fola mai moa ai eise teimi whaapena e ke kau masalo salo e whaapena i le whaamaoni o le tua, ia e manatua le mele nei. Ia e manatua e mawhai o na pepelong oe e tangata. Ma le whaataunuinga mea nga fola e tangata i te oe. A o le tua e le mawhai na ia pelongia i tātou. E iai sia na folanga lo le a fionga pa ia le tua e ke whai kau aku iai. E ke le matua malama umai i winga o ana folanga. Ai mai se folanga ia ua fola mai le tua e iai le ola e whaavavau. E koe fio mai Yesu e uma le lalolangi le nei e saunia e le tua le langi fou ma le lalolangi fou au mai e le tua le Jerusalema mai le langi o le ai matango fio ai o ia ua tuu i le lalolangi le nei e ke kau mafau ia folanga ma e whapeifu pe mo i ngai folanga ava fela onisi foi tangata wala ku fali ua nei folanga ale tua le kuspaia wanga ngi kala fo i fa winga lua le tu ngisi fai mai o le u ka ko i le lalo langi fo o le isi fa pe mai ua fio mai ngai Yesu ai le o le winga nga folanga ma fu mai o le taliton wino tangata o le fa ma oni o le tu aki lo me o le si lavo ke ma fa wai o ke to ai e winga o le malama ato tua i le whaatau nu winga o ngai folanga le tua i le tuspaia ai o ki mafau fa penei o le tua lava ia o le tua e le o se tangata o ia e kala pelo ai o le tua e le ai se mea e whaingata ia te ia a whai uwhikalai mai le tua ko e fio mai Yesu a whai ua whetalai mai le atua nga ke whai le langi fou, ma le lalo langi fou, a whai ua whetalai mai o ia na te au maia le ai mai le langi ua mau whaatasi ai, mai e whaatua tua o lana whanau le lalo langi le nei. E loa, e le pepelo le atua, e le ai se whaingata o ngā mea uma, o na whaatau nu e le atua, a wawhai mai kala le tuspaia, o le atua e le o se tangata o ia,
e tala pepelo ai e leo se atali I foi o tangata e salamo pe sui ai lona finangalo le upula mo o ila sole nei tali tonu I polo kalame mafuafuanga le tua ua fola mo tatou le tua whawhitai e te le pelongia I mātou Mako ke popole pe a fola tangata mea ia te mātou aia e fola inga se mea mātou te whātua e te whātaunu uina awa o oe o le tua e le se me whaingata ia te oe whāmanu ia lo watunu le nei aso na lo swafa Yesu Amen